Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 17 tarík januwari 2019, bicibbaror hóbor. Aññí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Arkan estetot Mog bagi adde militarir dormiyanor larái. UN or especial nomainda Miss Yanghee Lee re Bormar decót góilto ejazot dibolla de UN loi mili ham goríbolla Bormar decór hókumotoré UN or torfóttun arómmoto aros. E bosór noya bosóror bútore Indiyattún 1300 foijjonto Ruáingga musolman Bangladecót aái foóñiccé. Arkan estetot Bormar decór hókumotor militari adde Mog bagir dormiyanor mazé fottí din larái solat asé. E macór 15 tarikor mazé Borma adde Bangladecór bordaror mazé larái soillé de thaimot duní dhaáir torfóttun dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maronor zoriya mora adde gáil bicí óiye. Hás gorí hodún moijjé, hodún gáil óiye, íinor listi faa no za. Arkan estetor thaimor ofisottún hotá hoibar ejazot asé de Bumu Winzo Wiye Mog bagiye larái bordac gorí nofariyóre Bangladecór íkka giyói én hoiyóre elan goijjé. Íte elan goijjé de híanoré Arkan armir torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Kaintu Kaiye inkar goijjé. Kaintu Kaiye endilla hoiyé de Bangladec hoóde zaga híanot Arkan armi hoóde yíin honódin no za. Yíaiyó no zaibou. Bangladecór mazé Arkan armi tíaibolla zaga nái, Arkan armir gáñthi nái, Arkan armi hoóde yíin beggúlun Arkan estetor bútore asé, én hoiyóre Kaintu Kaiye juab diyé. 15 tarík larái soillé de híba Bútidongor elakar mazé Uiyenta hoóde fara híanor mazé becá bicí soillé. Fara híanor mazé dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maronor zoriya fara híanot accíl de pablik ókkol oinno zagar mazé loriyóre sára loiyé. E macór 13 tarikor mazé Teyé Pin hoóde fara híanor mazé Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé larái soildil de thaimor mazé fara híanottún militariye 15 zon Mogoré dóijjil. Híntin 13 zonoré eri de félaiyé. Fara híanor óicoromú Monten Laing adde Cowin hoóde hítara duní zonoré dóriyóre bon goríyóre Bútidongor kuúçottún bagir dháai loiyóre taallukat asé de mokoddimar dhára loiyóre kes goillé. Ratidongor elakar mazé 30 fua foijjonto farar óicoromúye sáin goríyóre Maiyekar ofisor mazé honó ekkán zagar mazé larái óile mottor farar óicoromúroré mosibot aiyé de hétolla buliyóre añára óicoromú zimma adai nogoijjúm én hoiyóre habos tulí diyé. Mamela iínoré zodi Maiyekattú sóoli nofaillé añáráre hamottú estefa gorá zouk én hoiyóre ítarar habosor mazé leikké. Maiyekar úkothaye mamela híinoré uore tulí diyúm én hoiyóre hítararé juab diyé. Goto hailla yó Mondur uttore ziyán niki Ye Om Min buli hoiyóre Sammó fara asé, Sammó farar mazé Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé larái solonor zoriya dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maronor zoriya hokkán gór furiyóre nuksan ói giyói. Uggúa 10 bosóijja adde 15 bosóijja Sammár fua yó gáil óiye. Gáil óiye de Sammár fuain óilde uggúar nam Monconain ar uggúar nam Oncola. Arkan estetor mazé Arkan armire Bormar decór hókumotor militariye decór bútoror bagir dhái buli hoiyóre estemal nogorér. Hítararé cóntoraci terorist buli hoiyóre estemal gorér. Cóntoraci terorist buli hoiyóre estemal gorér de hétolla buliyóre ítararé zetodin fán Arkanottú fúrai nofaré étodin fán ítara maribó de hétolla buliyóre Arkan estetor larái bicí lamba thaim loiyóre táit fare én hoiyóre kessú siyasotoré báfe de murubbi ókkolé hoór. UN or especial nomainda Miss Yanghee Lee re Bormar decót góilto ejazot dibolla de Bormar decót mamela ókkol asé de íinoré UN loi miliyóre ham goríbolla buliyóre UN or torfóttun Bormar decór hókumotoré arómmoto aros goijjé. Bormar decór bútore ziín niki insánor hókkor maçoiyódde mamela ókkol asé, zulumodde mamela ókkol asé, Arkan estetor mamela ókkol asé, mamela ókkol iín beggúnoré UN loi miliyóre ham goríbolla de UN or especial nomainda Miss Yanghee Lee re góilto ejazot dibolla buliyóre Bormar decór hókumotoré aros goijjé. Bormar decór hókumotottún Mis Yanghee Lire Ruáingar mamelar babute oittor fiya gorér en hoiyóre 2017 Disemboror lóti cúru goríyore Bormat gólibolla buliyóre ejazot noder. UN or torfóttun Mis Yanghee Lire Bormar decór hókumote gólte ejazot dibo de yiánore acá gorír en hoiyóre elan goijjé. Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Indiyar mazé sára loiyé de Ruáinga musolman ókkolore Indiyar hókumotor torfóttun bolazuri Bormat far gorai dede inore dhoraiyóre Ruáinga musolman ókkol Bangladecor mazé át asé. E bosór noiya bosóror bútore 1300 foijjonto Ruáinga musolman Bangladecót ai foóñiccé en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun boyan goijjé. 1300 foijjonto Ruáinga musolman foóñiccé de inore rifujir kemfor mazé aníyore zaga diyé. UN óite NGO óite rifuji ókkolore modot goré de dhai ókkole hítarare modot gorí gór duar bañdí di hána faní ókkol modot gorér en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé. Indiyar hókumotor torfóttun duniyar mazé rifuji óde hínore sára diya foré buli hoiyóre UN loi, UNHCR loi zibá habos gorá foré, habosor mazé sáin no goré de hétolla buliyóre Ruáinga rifuji ókkolore Bormar mazé bolazuri far gorai dede en hoiyóre kessú siyasotore báfe de murubbi ókkole hoór. Insanor hókolla ham goré de dhai óite, UN óite Ruáinga musolman ókkolore Bormat bolazuri far gorai dede inore saile Indiyaye sára duniyair kanunore no mane de en hoiyóre Indiyar hókumotore hoór. Voice of Rohingyar midiyar hóborore saite mone hoile VOA Rohingya Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai fariba. Voice of Rohingyar hóborore cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé beca beci cúkuriya.